agrikulturist, ligon nga tingguha. Mother plant karon, alang sa kaugmaon, sa milya ihatag, sa mag-uuma puhon. Bagyong udet, daghang nadawat, apan paning kamot wala gyud mapugngan. Uban sa gobyerno tabang nagpadayon, alang sa umahannog sa katauhan. Lubi karon para sa ugma, tanom ta karon para sa ugma, para sa umabot nga henerasyon. Gamit sa lubi way katapusan, gikan sa punuan hangtod sa dahon. Uban kang guvaris ug Office of the Provincial Agriculturist, ngaligon